Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Helo a chroeso i mewn i'r gôl. A mae'n gyfnod unwaith eto hynod o gyffroes ac wrth i ni agosau at y Nadolig. Mae yna sawl sôn am 3 gŵr doeth, ond yn anffodus heno mae gennych chi Ifor Owen, Arwel Owen a fi, Alun Owens, i sôn am anturiaethau diweddara Wrecsam. Mae gennym ni, wel, 4 gêm i sôn amdanyn nhw ers y toriad rhyngwladol. Mae tîm y merched yn gwneud yn dda, a mae yna sawl peth yn digwydd oddi ar y cae. Felly, waith i ni ddechrau. Efo'r 4 gêm, gêm gyfartal di-sgôr yn Ipswich, ennill adre i Bristol City, gêm gyfartal Wrecsam yn sgorio yn y munud ola i gael gêm gyfartal adre yn erbyn Blackburn, a wedyn gêm gyfartal arall o'n gêm chydig bach yn wallgo yn Preston. Ti eisiau dechrau efo Ipswich, os ti'n gallu cofio mor bell yn ôl â hynny? Mae'n spel yn ôl. Performance solid o beth dwi'n gofio. Typical sut dyn ni chwarae. Os ydyn ni'n beidio ildio, nathon ni ddim, dwi'n meddwl. Mae'n bwynt da iawn ar y ffordd. Da ni'n dechrau arfer efo hynny rwan. Teimlo bod ni'n sefydlu'n hunain fel tîm canol yr adran, neu canol yr adran a bach yn uwch. So, gret am Ipswich. A wedyn symud ymlaen, canlyniadau eraill bod mwy na lai beth sydd wedi obeithio. So, hapus iawn efo'r perfformiadau. Dwi'n meddwl mae werth deud cyn y gêm Ipswich yna oedd Kiefer Moore wedi brifo, ddim yn chwarae, a hefyd fwy pwysig falle i'r 2 gêm wedyn oedd Cabore a Cacace yn 2 prif wingbacks ddim ar gael. Felly, oedd gêm gyfartal yn Ipswich yn dda iawn o feddwl bod yn prif bygythiadau ymosodol ni ddim ar y cae mewn ffordd. Felly, dwi'n meddwl bod ni wedi cynnig lot yn mynd ymlaen yn erbyn Ipswich, ond wedi cael gêm gyfartal yn dda iawn, a wrth gwrs mae Arthur Okonkwo, golgeidwad, wedi enwebu am chwaraewr y mis yn y gynghrair. Falle bod hynny ddim yn gyd digwyddiad efo'r canlyniadau da ni wedi bod yn gael. Sut wyt ti'n teimlo efo pethau ar y funud ta, Arwel? Dipyn hapus o'ch dweud gwir lle ti. Dwi'n trefeddu at y cysondeb yma da ni wedi ffeindio yn yr amddiffyn. Yn wyneb anafiadau, fel ti'n dweud, da ni wedi cadw perfformiadau yn fwy cyson nag oedd y 10 gêm cyntaf yn y tymor. So, da ni'n matcho'r hanner cyntaf a hanner chydig bach yn well, dwi'n meddwl. A rhaid ti gofio, mae'r 3 allan ar 4 tîm yna yn y 7 uchaf dydyn. Ipswich, Bristol a Preston. Felly, da ni'n gallu dal yn tir. Da ni'n gallu dal yn tir oddi cartre. A dwi'n meddwl y canlyniadau teg, really. O'n i'n llwyr heiddi'r triffwynt yn erbyn Bristol. O'n i'n heiddi'r pwynt yn erbyn Blackburn os nad gwell. Nathon nhw chwarae yn dda iawn yn erbyn ni, amddiffyn yn dda iawn. Dwi'n dychmygu na tîm fel Blackburn yda ni oddi cartre jyst yn gweithio'n galed ac yn pwyso yn erbyn y tîm yma. A mae'n chwaraewr fyny cae ni'n sgorio hefyd. Mae Kiefer dal i sgorio. Mae'n Nathan Broded sy'n cael ei ffafrio yn ddiweddar iawn yn fwy na Windas. Mae o'n sgorio hefyd, felly mae'n ergoli'n dda iawn. Yn enwedig o ystyried bod yna cwpl anafiadau ddod yn dôl. Wrth gwrs fydd y tymor dros Nadolig yn un holl bwysig hefyd. Ydy, mae werth deud, fel ti deud, 3 tîm o'r 7 uchaf, ond oedd gen Blackburn yr ail record gorau oddi cartre yn y gynghrair hefyd. Felly, oedd hi'n gêm anodd pan oedden nhw ar y blaen ac o'n nhw'n dîm tebyg i Wrecsam, fel ti deud, anodd iawn i'w torri lawr. Falle un peth diddorol nath
Phil Parkinson, oedd o gêm lle oedd o ddim yn gorfod fatha parky the bus, fel maen nhw'n deud rwan yna, ond oedd rhaid i ni fynd fwy ymosodol yn doedd i chwilio am y gol, a dod a Callum Doyle ymlaen yn erbyn, wel, yn lle sgar, a mi nathon ni, dwi'n meddwl, agor y gêm i fyny, achos mae o'n well pasiwr, ond falle ddim syndod i weld Sgar yn ôl yn y tîm yn erbyn, wel, Preston ar y dysadwn yma. A gêm, unwaith eto, Arthur y Cwanco yn gwneud lot o arbedion, ond Kiefer Moore yn sgorio 10 gol tymor yma, fel ti'n deud Arfel. Atha neb yn y tîm sgorio 10 tymor diwetha, a gafon ni ddyrchafiad, felly mae Kiefer yn chwarae ran. Mae gennym ni gêm nos Fercher, felly gêm yn dod yn sydyn ar ôl gêm disadwn a gêm disadwn wedyn. Wyt ti'n disgwyl gweld unrhyw newidiadau yn y garfan wrth i fynd ymlaen? Wel, yr arwel yn dweud mae Windas a Broadhead weithiau yn newid yn ôl ymlaen, ac ambell i newid yn y canol cae wedi bod. Ie, yn ôl o'r adroddiadau Broadhead, ddim wedi chwarae'n arbennig disadwn. Dwi'n siŵr ydy o'n well i chwarae fo adre, a Windas i ffwrdd. Dwi'n siŵr, dwi'n meddwl bod Broadhead yn gweithio ddigon caled Parky. Ond weithiau mae'n chwarae, pan mae'n chwarae adre, mae gyda fo'r cyffyrddiadau yma, mae'n creu lle, creu cyfleon, a falle bod Windas yn well i chwarae ffwrdd, felly swn i'n mynd i gweld hynny'n digwydd. Ond ar wahân i hynny, ti'n lot o ddewis efo'r fullbacks, oedd Barnes di chwarae'n eitha da dwi'n y blaen, doedd. Ond swn i'n cadw McLean i fewn. Swn i'n gweld o'n newid gormod. Mae'n siŵr bod o'n ei ben o'r o'n beth sy'n mynd i ddigwydd mis Ionawr yn dydi. So mae'n... Walla ddim eisiau newid gormod cyn hynny. Na, oedd Broadhead di chwarae... Dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Mae'n chwaraewr... Da ni angen meddiant sydd fod yn effeithiol yn dydi, chos mae o'n dda ar y bêl, ond falle ddim y person gorau i trio ennill y bêl. I fod yn onest, Josh Windas yn chwaith mae o'n arbennig o weithgar, na di. Ond nath o chwarae reit ar ail hanner, dwi'n meddwl. Oedden ni'n... Wrecsam yn edrych yn fygythiol a gafon ni gyfleoedd i sgorio yn yr ail hanner na, ond i fod yn deg gafodd Preston sawl cyfle, felly allai neb fod yn anhapus efo gêm gyfartal a unwaith eto sy'n ni'n dweud Arthur y Condo oedd chwaraewr y gêm, felly ni wedi gymryd gêm gyfartal adeg hynny hefyd. Ti'n disgwyl gweld unrhyw newidiadau mawr ar ôl? Na, mae'n ddiddorol gweld sy'n mae'n newid y canol cae neu. Mae'n newid y canol cae neu reit gyson dydy. Mae Thomason wedi dechrau cael ei le yn yr tair gêm ddwytha ddydyn ni. Mae wedi bod yn chwarae reit gyson. Dwi'n licio work rate Thomason, mae o'n gweithio'n galed iawn, digon tebyg i Dobson, really. A mae o'n dieddol o, dwi'n gwybod os ydy'n rhywbeth ffitrwydd neu cadw cystadleuaeth neu os ydy o'n bod bach mwy clyfar a chwarae dewis chwaraewyr i chwarae byn tîmau penodol lle. Dwi'n siŵr am beth i'r tactegau tu ôl i'r chop and change neu canol cae. Mae'n weld yn gweithio, mae'n reit effeithiol. Mae hefyd yn datblygu dyfnder yn y garfan sy'n ni'n dadlau hefyd os ti'n mynd rhy ddefn i mewn i tymor a ti'n mynd i rotatio'r sgwad digon rach pan mae'n dod i'r trian ola, mae rhaid i ti gael y dyfnder ne, rhaid gofyn ti gael anaf neu be bynnag ydi o, neu bod ti eisiau dod â cwpl o chwaraewr anodd. Dwi'n meddwl yn fwy na'r 3 neu 4 tymor dwytha, mae Parky wedi wneud newidiadau ymysodol lot yn fwy, a dwi'n siŵr beth yn plesio Alun, dwi'n siŵr. Am bod wedi goro am ni, a mae wedi talu cwpl o'r gemau, gol Broadhead newn, Clearworth efo bynnag oedd i gael cyn gyfartal yn be Blackburn. Felly, dwi'n meddwl bod o'n rili safi yn defnyddio i'w y garfan leni. A o'r newidiadau, dwi'n gweld toreth, wrach twicio'r canol cae neu. Sgan lot o ddewis o ran cwpl o anafiadau dyddi am yna, goes. Sa ti'n dod y Callum Doyle i fewn o bosib yn erbyn Rotsford, dwi'n gwybod. Ie, dwi'n meddwl, dwi'n mynd gweld o'n cymryd Dan Scar i ffwrdd mewn gêm oddi cartre yn Hull,
achos maen nhw'n sgorio lot. Ond i Wrecsam ddim yn ildio lot, felly mae'n gêm fedrith fod, os ti'n digwydd cael gol Ciffer Moore neu rhywbeth, mae'n rhoi cyfle ti'n dydy. Ond ti'n mynd i fod yn amddiffyn dipyn. Ond fydd o'n ddiddorol gweld, fel ti'n deud, yn y gêm Watford, os di gêm, fed bod ni'n colli neu cael gêm gyfartal yn erbyn Hull, ti'n dechrau edrych am o'n bryd i ni ennill gêm adre eto, achos byddwn ni wedi 19 gêm, 9 dro, da ni wedi cael lot mwy o dros na neb arall yn y gyngraid, felly am y dros yn iawn os ti'n ennill y gemau o'i cwmpas nhw, dydy fel da ni wedi bod yn gwneud tan y 2 gêm diwetha, felly bydd o'n ddiddorol gweld be wneith o'r doel, ond dwi'n bendant mewn eich aros efo sgar yn Hull, gêm oedd i gartre caled. A wedyn, efo'r grybwyll, da ni yn mis Rhagfyr rwan, a da ni'n disgwyl am Bresante gen Santa, ond yn y cae ras, fel arfer dydy'r anrhegion ddim yn cyrraedd tan mis Ionawr, ond mae yna newyddion newydd ddod hefyd, bod yna berchnogion newydd gen y clwb, wedi prynu rhandaliad yn y clwb, maen nhw ddim yn efo mwyafrif o bellfor o be mae'r nodiadau'n dweud. Ond maen nhw'n gwmni un sydd hefo mwyafrif o Atletico Madrid, sydd yn neud pethau'n ddiddorol iawn. Maen nhw'n amlwg yn gwmni mawr iawn, dwi'n 900 miliwn biliwn o ddoleri, felly mae yna arian go iawn gennyn nhw. Mae yna hefyd yn berchnogion Xaca yn Mexico, lle mae gen Rob a Ryan rhandaliadau hefyd, felly mae'n amlwg mae'n berthynas weddol hir dymor wedi bod efo'r bobl yma. Felly, lot o arian, a oedd efo rhyw crybwyll yn gynharach falle fod o'n amserol iawn hefo y ffenestr osglwyddo yn agor, a hefyd sôn bod nhw'n mynd i fuddsoddi arian i adeiladu ymhellach yn y cae ras hefyd, sydd yn amlwg, mae yna gostau mynd i fod fod dda. Gwynod i fod Llywodraeth wedi cyfrannu at y cae ras, ond fydd angen mwy o arian, dwi'n meddwl. Felly, wyt ti'n gweld ni yn mynd i fewn i'r farchnad unwaith eto mis Ionawr, Efor? Dwi'n gweld bod yna ddim, does am limit rwan, da ni mewn lle, ystyried lle da ni yn y gyngrair. Fydda ni 3 pwynt allan i'r gem ail gyfle. Da ni'n bell iawn tu ôl i ail chwaith. A be mae'n mynd i gyfaint, be di'r ffigwr mae'n mynd i gymryd i wario, i gael ni fyny 6 pwynt ychwanegol yna. Diolch yn mynd i fod yn lot i gwmni gwerth 900 biliwn i dysti, so yn gwybod, dyn nhw'n mynd i roi gymaint hynny mewn i'r clwb, ond mi fedri wedi wella bob un safle yna am y symiau yna medru, so fel yn dweud, cefnwr de neu chwyth, rhywun sy'n gallu chwarae 2 ochr. I fi, rhywun yn tebyg i Ciffer Moore ifanc, sydd yn mynd i gostio lot o arian i ti. Dyna sy'n rhestr dolyg i, de. Ie, dwi'n meddwl, oedda ni sôn tro blaen, oedda maen nhw wedi cael, bob ffenestr osglwyddo Ionawr hyd yn hyn, maen nhw wedi cael 3 chwaraeir i fewn, a mae 2 o'r rhain wedi bod yn ymosodwr ac yn gefnwr asgell mewn ffordd, wedyn ar y chwyth neu'r fe. Felly, swn i'n syni fod nhw'n mynd am rhywbeth tebyg. Falle mae'r cwestiwn ydy, wyt ti eisiau rhywun sydyn i chwarae yn y blaen, achos dydy Windass a Broded ddim yn rhoi mwyaf cyflym, a weithiau, hyd yn oed yn y gemau yma, fatha Preston dy Sadwrn, lle ti'n cael dy wthio nôl, mae cael rhywun cyflym yn gallu rhoi opsiwn i ti'n dydy chwarae wrth ymosod. Ond, dydy ymosodwyr gwell na Ciffer Moore ddim yn dod yn rhad, nadan, felly bydd hi ddiddorol iawn. Falle bod o'n werth nodi, da ni chwarae Hull os fercher. Mae Geltad yn chwaraewr
sydd wedi sgorio lot o gols iddyn nhw tymor yma. Mae ar fenthyg o Leeds, ac yn ôl sôn mae yna doriad yn y benthygiad yn mis Ionawr. Felly mae rhywun fel a falle sy'n gallu bod yn ddefnyddiol a mae o'n gallu chwarae fel canol cae ymosodol hefyd. Felly, bys ti'n gallu gweld rhywun fel a chwarae yn y bocs neu rhywbeth felly. Felly, cyfnod diddorol. Be wyt ti'n gobeithio gweld o dan y symdde yn mis Ionawr, Arwel? Ia, fel oedd Ifan yn dweud, sy'n mynd meindio ymysodwr ifanc cyflym, jyst i roi opsiwn, really. A fel ti wedi dweud, yn y gorffennol, al bod ni'n or-ddibynnol ar Keith Mo ar brydiau, dwi'n meddwl. Sy'n neis cael yr opsiwn yna. Sy'n ni'n mynd i gweld chwarae'r canol cae, creadigol, ymysodol. Di Elidli yn amlwg ddim wedi cael llawer o lwcyn tymor yma anaf yn amlwg. Jyst o ran, fel oedd Ifan yn dweud, beth yw'r gwahaniaeth yna? Mae 6 pwynt yn y gyngrair yma yn golygu gwahaniaeth rhwng yn mynd lawr neu gan bod yn y safle ail gyfle neu a ydy o yn cwpl o worldies yma gachw neu be bynnag neu chwaraewyr canol cae sy'n gallu sgorio gol achos gen ni ddim lot o heini. Felly, sy'n neis meddwl sy'n ei wneud hynna yn yr hosan a wingback arall wrach hefyd. Just da ni wedi cael anafiadau yn yr ardal yna yn ormodol a mae'n chydig bach o laddar long maen nhw wedi bod hefyd. Mae'n digon solid, mae'n gweithio'n galed, mae'n gwneud ei swyddi anwyddiannol yn dda, ond dydy o ddim yn croesi'r pel i fel fysa rhywun yn dymuno, sy'n ni'n dweud. Felly, so ni'n cael 3 chwarae fel ys ni'n fwy'n hapus. Ydy, mae werth dweud, mae Isa Cabore wedi cael ei enwi yng ngharfan Burkina Faso ar gyfer yr AFCON. Felly, os fydd o'n holliach erbyn diwedd y mis, mae'n debyg fydd o'n mynd i chwarae yn Africa. Felly, falle mwy beth o reswm i ddod a wingback i fewn yn gynnar, fyswn i'n dweud. Hefyd, wrth gwrs, mae'n lot yn digwydd ar hyn o bryd. Da ni newydd gael cwpan FA, y trydydd rawn newydd gael ei dynnu o'r het, a Wrecsam yn chwarae Nottingham Forest, sydd mae o'n od, achos dyma y gêm mwyaf mae Wrecsam wedi gael y ganrif yma, fyswn i'n dweud. Ond eto, pan da ni chwarae tîmau fel Ipswich, Middlesbrough, Southampton, bob yn ail wythnos, diolch falle ddim teimlo cweit mor enfawr, ond da ni yn sôn am dîm sy'n chwarae yn Ewrop ac yn gyn yn campwyr Ewrop, wrth gwrs. Sut wyt ti'n teimlo am y gêm mae efo'r edrych ymlaen? Edrych ymlaen, de. O'n i'n gobeithio sy'n Nico Williams yn dod i Wrecsam yn mis Ionawr, ond ddim fel yna. Mae nhw'n dim da i chwarae mewn ffordd, mae nhw'n isel yn yr adran, dydyn nhw ddim rhoi trin cry allan. Nawn ni sy'n gwestiwn, bydd o eisiau chwarae pobl fel Rathbone a lle hyn oed Elliot Lee, bydd Danny Ward yn ôl, pwy fydd eisiau chwarae. Mae'n anodd hefyd a dyn ni'n gwybod pan os yn yr wsos, byddi chwaith, dwi'n meddwl, os ni'n chwarae ganol wsos, dwi'n meddwl bod mae'r gêm yn mynd yn llai pwysig mewn ffordd, achos bod o'n cael mwy o effaith ar y gyngrair. Ond fydd hi'n llawn yna bydd, fydd yna gynnwrf, a mae'r cysylltiad Nico Williams yn neud o'n fwy diddorol, dwi'n meddwl. A'r meddwl Sean Dyche yn chwarae Chesterfield, oedd, pen os ni'n cyrra ni, so mae'n cysylltiadau fel yna hefyd. O'n i'n wedi dall fod y chwarae yn y gêm yna, ond mae'n dwi'n siŵr i bod o. Rhaid ni checio ni. Am ddial. Bydd o'n diddorol. Maen nhw yn Cwpan Ewropa hefyd, dydar, yn yr Cyngrair Ewropa. Felly, sa tîm yn meddwl na nhw roed i tîm cryfa nhw allan, achos mae gen nhw lot o gemau. O fel ti dweud, mae Phil Parkinson wedi bod yn sôn hefyd yn dweud fod Andy Cannon a G. Rodriguez bron yn barod i ddod yn ôl. Felly, mi fedri di gweld lot o chwaraewyr yn cael cyfle. Swn i yn gobeithio fod o'n rhoi tîm cryfach na'r tîm yn erbyn Gaerdydd, oedd falle ddim wedi cael y cyfle.
Ond mae o'n mynd i roi gêm i ambell wyneb newydd yn dydi, a di hynny ddim yn drwg o beth. Wyt ti yn teimlo cyffro ar ôl? Um, I raddau, dwi'n meddwl fydd o'n fwy o fatha ffaith bod nhw'n dîm uwch gynrair ynde. Da ni'n wedi cael yr big guns yr uwch gynrair, ond mae unrhyw dîm uwch gynrair yn win, really, ar ran yr FA Cup, a fel ti'n deud, mae'n cyfle am fuddugoliaeth. Y peth mwyaf difyr fydda i'n edrych allan efo sut da ni'n matcho fy'n erbyn nhw'n de. O ran tîm sydd tuag at gwylodion yr uwch gyngrair, da ni'n yn brwydro am lefydd uwch yn yr bencampwriaeth, felly a mae gyd i wneud efo pa dîm, fel oedd Ifar yn dweud, dyn nhw'n mynd i roed i fi'n ar ddeg cryfam, maen nhw'n brwydro i aros fyny yn yr uwch Gymru, felly mae priorities nhw'n mynd i fod rhywle arall yn meddwl, ond di fydd o'n dyn nhw da yn y cair as. Dwi'm yn gwybod os fyswn ni eisiau cup run o ran y tymor, ond so well gan ei weld rhediad da yn y gyngrair na rhediad da yn y gwpan rhwng ni o fel e. Swn ni'n setio gormod sy'n colli. Ie. Gêm fawr i Lewis O'Brien, sydd wedi dod o Forest Lenny, felly yn bosib iawn fydd o'n cael y cyfle i chwarae. Ond mae o jyst yn dangos pa mor gyffroes mae pethau. Da ni'n yn weddol, da ni'n ddim yn hynod o gyffroes achos mae yna gymaint o bethau eraill cyffroes yn digwydd ar yr un pryd. Mae hefyd yn amser cyffroes i dîm y merched. Maen nhw wedi curo Abertawe mewn gêm fawr, gêm gyntaf yn ôl yn y graig, a mae'r graig rwan yn uh, gartre swyddogol i dîm y merched a wedi cael i atgyfweirio. A wedyn buddigoliaeth dy Sul yn erbyn Aberystwyth, 3-2 felly oedd hi ddim yn gêm hawdd, ond dwi'n meddwl bod Wrecsam drwad i'r ail gymal rwan, a maen nhw wedi cyrraedd y 4 ucha ar gyfer y rown nesaf gystadleuaeth. Felly, hapus efo fel mae pethau'n mynd Arwel? Yn ddwfwy na hapus dyn nhw wedi colli ers, yn sbio am diwedd mis Medi, so cyfres o ganlyniadau gwych. Oedd y canlyniad yn erbyn Abertawe yn ganlyniad mawr, bwysig o ran rhedeg tymor. Disgwyl bod nhw'n curo Aberystwyth ond oedd hi ddim yn gêm hawdd. Rosie Hughes yn dechrau dod nôl i sgorio golau yn cael ei lle yn ôl yn y tîm. Nes i wylio nhw'n chwarae yn erbyn NFA yn y gêm gwpan. O'n i digwydd bod fyny a nes i fynd i Sunny Rill i wylio nhw ar gai, do am gai tatws, oedd yn gai reit da, actually, ond tywydd chydig bach yn anodd, ond ia, just cael cyfle i wylio cwpl o'r chwaraewr newydd fatha Knox a rheini, chwaraewr da, hyderus, ia, 11 i ddim, oedd yn teimlo bod nhw'n sgorio bob 10 eiliad ar brydiau, ond oedd o'n gyfle i ddefnyddio'r garfan hefyd yn y gêm yna, so oedd o'n neis gael cwpl o chwaraewr newydd yn chwarae mor hyderus. Dwi'n meddwl curo Caerdydd mewn cwpl o gemau cyngrair sydd i ddod drwan. Maen nhw'n agor bwlch eitha iach rhwngthyn nhw a'r rei sydd yn ail. Maen nhw'n 5 pwynt ar y blaen ar hyn o bryd. Caerdydd efo gêm mewn llaw, ond rhaid i ni gofio mae'r pwyntiau yn parhau ar ôl y toriad yn dydi, felly agor y bwlch na di'r her rwan, mae eisiau nhw ddal i fynd a maen nhw'n ffeindio hyder o rwle a mae'n wych i weld. Yndi, mae yna obaith mawr o gwpan neu tlws yn does gan dîm y merched, ac wrth gwrs mae hynny rhywbeth dwi'n siŵr fydd y bursodwyr cymryd sylw ohono fo yn gweld am gyfle i godi statws tîm y merched a falle edrych am y lle yna yng Nghwpan Ewrop, felly mae'n gyfnod cyffroes iawn i dîm y merched. A mae dal yn gyfnod cyffroes hefyd, wrth gwrs, ei dîm y Dynion. Mae'r gemau yn dod yn sydyn. Gennym ni drip i Hull, nos Fercher, a wedyn gêm adre yn erbyn Watford, fel oedden ni'n sôn. Be ti'n disgwyl gweld yn y ddwy gêm yma, Ifor? I wir un peth, dwi'n meddwl bod yna lot o ddewis o ran newid y cefnw yna, so bydd o'n sticio da allan o drei Barnes, Longman am Clean, yn dweud amrywiaeth yn ganol cae, a
Broadhead neu Windas efo Kiefer Moore. O ran pwyntiau, dwi'n meddwl, da ni'n gwybod, drodd i cartra, ennill adre, dyna be fydd yn meddwl Parkinson. As i'n sbio ar patrwm yn gema ni, da ni'n mwy neu lai yn ennill bob yn ail gêm yn ddiweddar a gêm gyfartal rhwng nhw. So, yeah, 4 pwynt os ti eisiau proffwydoliaeth. Wel, dyna ni. Hyderus, swn i'n hapus iawn efo 4 pwynt, mae'n rhaid i ddweud. Arwel, wyt ti'n teimlo'r un mor hyderus? Dwi'n meddwl, o ran bod yn gystadleuol, a dwi'n rhagol bod ni'n colli ddwy. Mae Hull rhyw fyny lawr, ond nhw'n dim dipyn gwell yn ei dechrau tymor yn y gêm gwpan ne. O'n i'n lwcus iawn i ddod nôl fewn i honne a ennill ar gicio ar smotyn. Ond maen nhw rhyw fyny lawr ac rhyw golli ennill maen nhw. Mae Watford yn fwy fel ni, really, lot o gemau cyfartal, dyna lle maen nhw yn y tabl lle maen nhw. Felly, gobeithio gawn ni 3 pwynt ar y cair as a gobeithio am bwynt ydi cartre os a 4 pwynt yn neis iawn. Eto, da ni sôn am dim yn y 10 ucha eich yn dydan. So, da ni wedi cael rhediad hawdd o gemau. Da ni wedi addol o chwarae'n well yn erbyn 10 ucha, dweud y gwir. Felly, dyn am poen i fi gymaint o hynna. Da ni wedi addol o weld un anoddach yn erbyn y rhai sydd yn y 10 ar y gwylod, sy'n ni ddweud. Do, gafodd Hull chydig bach o gweir nos Wener yn do. Felly, falle bydden nhw'n yn awyddus iawn i ddod yn ôl. A dwi'n meddwl fod Ollie McBurney yn ôl hefyd. Felly, gwynaf cyfarwydd i gefnogwyr peldroed Cymreig. Felly, dwi'n meddwl bod y gêm Hull yn un diddorol, achos maen nhw'n dîm sydd yn sgorio ac yn ildio goliau. A da ni'n dîm sydd ddim yn ildio, ond ddim yn sgorio llawer. Felly fydd o'n ddiddorol gweld pwy fydd yn dod ar y blaen. Ond dwi'n meddwl os gawn ni gôl, falle allan ni rhoi pwysau arnyn nhw. Felly dwi hefyd yn obeithiol swn i'n hapus iawn efo 4 pwynt. Ond fyswn i ddim yn syni, falle bod ni'n cael 3 yn Hull ac wedyn 1 yn erbyn Watford adre. Ond felly gawn ni weld pwy fydd yn Nostradamus. Ond mae rhaid ni ddeud mae'n gyfnod hynod y gyffrous a jyst mater bach wedyn o gêm yn erbyn Abertawe ar dydd Gwener D, fel o'n nhw'n dweud, cyn y Nadolig, ond dwi'n siŵr gawn ni sgwrs cyn hynny. Felly, wythnos gyffrous arall o'n blaen ni, a gobeithio'n wir fyddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.